Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana caranya merubah suara kita menjadi suara robot. Suara robot, suara robot. Suara robot. Tapi sebelum melanjut ke videonya, jangan lupa klik tombol like dan juga subscribe. Karena apa? Subscribe itu gratis bro, Gratis. ora bayar. Oke, untuk aplikasi yang saya gunakan adalah KineMaster. Jadi, marilah kita simak videonya berikut ini. Oke teman-teman, untuk langkah yang pertama kita buka aplikasi KineMaster. Lalu kita pilih aspek rasio 16:9 yang landscape. Kemudian, nah, untuk selanjutnya kita cari media. Kemudian cari video yang akan kita edit. Bebas ya teman-teman. Saya coba ini aja. Bukan ini. Kita coba dengarkan suara aslinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana caranya merubah suara kita menjadi suara robot. Untuk selanjutnya kita potong. Memberikan tutorial bagaimana caranya merubah suara kita menjadi suara robot. Kita potong lagi. Nah, kita cari yang ini ya teman-teman. Kita menjadi suara robot. Kemudian kita klik. Kemudian kita pilih speed controlnya, kita perlambat ya teman-teman. Kita klik lagi. Kemudian kita pilih audio filter. Nah, kita pilih robot voice changer, robot. Nah, Menjadi suara robot. nah, kita coba play ya teman-teman, hasilnya seperti apa. Caranya merubah suara kita Menjadi suara robot. Untuk efek kita juga bisa atur sedemikian rupa ya teman-teman. Kompresornya kita tengahkan. Kemudian ini audio kanan dan kiri kita kosongkan. Nah, untuk volume kita naikkan. Oke. Hanya merubah suara kita Menjadi suara robot. Nah, sekian video dari saya, semoga bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Saya Latif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.